Wangalizi watukufu wahe Shifa Télévision, wananya watukufu mdjihundrao ho masiwani, diaspora ya baraka ikao kira ntsu usha nde ntsi yahatru, kipia salakantsi ikao ngelindao ibaliye beramu yahe ntsi yahatru harumwa entsi ya Cameroun. Wanazioni twamaya leo na maudu mdjihundrao zentsi mbali na mbali, rangu ndayiho Égypte, Maroc, Tunisie, Sénégal. Wadjihundrao harumwa entsi yahatru na ne mabavu kamili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu mahero wahe ntsi yahatru, karina urantsi umshaishizani zile ikao ngazidjiro harumwa entsi yahatru, iyo nde mana ikao haina usiku ngamdjo ono pvanu. Shifa Télévision, eka mdjo angalia harumwa ze bobini zahao, ngamparisao ikao ngamtaajabu hakuu hukaya mhundru, ngamhundrao kwa zile mwananyasi mshamu yakahamba. Zile wananyasi ikao wahe Shifa Télévision wakahamba, ngazendao no rendeha picha ya Wakomori waona ikao nde za kweli. Kedjaka média yo kedjwamba za kweli. Kedjaka média yo kedjubewa. Kedjaka média yo kedjihwenda mva wa janibu fulani. Umuhimu wahatru nde amani yahe ntsi. Iyo nde mana ikao si upara ma analystes politiques ili wadje wafasiri izo wazionao uka ngazienshio nani zikao ngwafikirio ukaya ngazidjuka ajali ya hila politiki yapvo ntsi dju. Usiku wa leo inu ha kawaida, si ukana mpango hatru nda sina Mshami Abdu. Sha usiku wa leo inu redjei ha mara mbili, baada ramnikani miadi ye mwananyasi Ikibali Ahmed, ikao yi mnaidjana, miongoni mwa wadjana, wanazidjana cadre, ma intellectuels wapvo ntsi dju wadjihundro harumwa ye diaspora, harumwa le djidji la Marseille. Mnaidjana ikao ngufanya hazi nkuu harumwa ze supermarché za Carrefour, za iho le djidji la Marseille. Apvo mdru djuwo ngarisomo zindji, ngarisomo zindji, iyo nde mana ramkaribisa leo ha mara ya pvili, ili ridjuwe namna ikao rangu nde le pvandza lila hukaya harinika twamaya yaka ngudjo hadisi ye nasi, baada le 26 mars lidjo, mai lidjo pvira ngudjo hadisi ye nasi. Apvo nge, pvatsi lwela wakati ngasi direct pvanu nda sina mwananyasi Ikibali rangu iho Marseille, tsidjo handza handani, ula uliye le trenge nge wakati ula rindjiye mbapvi harumwa mahadisi ikao yaritsanganya pvanu usiku wa leo, mwanama mtukufu. Salamu alaikum. Kwezi Wakomori wahatru walio pvondze no ndani, no walio harumwa le djidji la Marseille, na ne capitale ndjema yahatru ya Paris. Hama nde namna wazamba, mi udjulihani ha le dzina la Ahmed Ikibali, halo tsi nde mwando nifanye intervention harumwa ye télévision yaho inu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alaikum salam, mwanama Ikibali, ngana mina suala ikao tsikandza niredjeze ukaya tsikao tsiuzisa suala harumwa ye direct raifanya, harumwa ye télévision yahatru inu ye wiyo. Asuala ukaya ufanya interrogation zindji. Sha huwambiya le tringo ukaya ngodjo djitamka baada ye mwezi 26 yaho mwezi wa mai djo pvira, ngodjo rudi udjitamke harumwa ze mimbari zinu. Tsidjo handza mwanama urambiye eno ngwendeni ikao, rangu ndo wakati ula na pvasa, zihisa zundjiya harumwa wakati ikao ngarendao rahundre mwezi rangu wakati wanika ye twamaya. Mwanama Shamsudini, handani ndo kamuvishilo marahaba ho djumwa le suala lilo. Mimi tsika hadisa udja harumwa ze média zangu zinu ha sababu yahe ye but yahe consul de Marseille. Sha pvo naka utimizi tsika tsiwambia uka ntsi harumwa politique, ni Azali, ni tsi Azali, ba mi mwana wa Macron. Politique yangu ngiyo hunu Marseille, ngiyo hunu Farantsa. Sha tsiwambia uka ngamwendo hata le 26, ngamdjo redjei ndje nuhambie izo nifikiri. Halafu leo tsika udja ndje nuhambie izo ikao nifikiri. Leo tsika udja ndje nuhambie ukaya randzi ndo usiku wa leo inu nihurongozao, mwanama Shamsudini, tsihisa ngamdjidéclaré mwana wahe parti CRC. Parti ikao nde yabaliya ye raisi wahe daula, hata yambeha au pouvoir, Idje ke leo hata le 26, wala wanadamu. Parce que pvanu pvahanu Shamsudini apvaya mi udzia harumwa le sile sha wabulao. Ndo ukaya, o wanadamu yaka hunu Farantsa, randzi ye mai 2016, ya diaspora, waka hamba ukaya, ye suite, ye fin, ngiyo le 26 mai 2021. Sisi rika hamba ka izo rabo, ze ndrongoo izo kazina ka ufanyisha. Sha rika udaza rangaliye, o mwiso wahe o mtsatsaliyano unu hindri. Ridja rielewa, mwiso ikao ngo mdziro hakuu, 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 mwana ma Shamsudini, tsena ngodjo sami, ba mbe ka obligé leo ndrongowe. Hama Sarkozy, ba wende référent politique wahangu, ye Shamsudini huonodje, wanadamu wadja Marseille, pour la première fois de l'histoire ya diaspora européenne surtout, wadjuwa amba ngwandzo wafanye ndrongoo za maana zahusu ye ntsi yahatru. Yidje hata ka omwisizioni wadje harumwa aibu, na udjipva sheo, na udji insulté, na ulapvizana harumwa Facebook. Sha kapvatsi mwanadamu propose ndrongoo zilo concret. Nangalo mfano, mniko mfano mhuu wadjiri Paris juzi. Mfano kao Barwani, wo mdru ikao sisi Ahmed Barwani wanu kore kao mstehi hakuu si wasaya. Yende adjipve sheo ndeno wananya juzi, na wala wabaye but yao, ndo ka Azali ya roho, yo aibu. Ikao utsongesa wandru wa manasira, ridjinike raison, ho djumwa zila, raka uzifikiri, ramba ka pvanu ngapvo wandru wadjitrompe, watrompe hao. Ye ufikiri dje wandru waka udja gouvernement nne, le 26 au 27. Watsuno me wa président transition Mndzuwani, sha piya Wangazidja. Donc, iyo nde maniya, ye finalité yahe question ya huna kaudja ni udjibu, ya uka randzi no usiku wa leo, mimi Ahmed Kibala tsirendeha mwana wa CRC, na mi ngamparo wanazidjana wa diaspora, ikao ngwao pvo mdjidju pvanu na Paris na Marseille, watsiriye za insultes za Facebook, parce que izo ndizo wazishindao, wadje wanangariye, rifikiriye, ye fikira yahe émergence yahe ntsi, parce que ntsi nge ladhimu wapvaha inu, watoto madjana watru wa 40 uheya, 40 usiha, wadje rifikiriye namna ridjo shinda wana hatru, wadjo shinda maudu, wadje wa installé harumwa entsi ila. Iyo nde ze ndrongoo za nyumeni nakaudja ndje niwambiye, ndo uka randzi usiku wa leo, rawa randzi le 26, tsisa sirende ya mwana wa CRC, hata carte yahangu sa tsipara directeur du cabinet, Monsieur Belou, ngedjo ni waswilize ntsi zinu, tsalisofanya mkontsi wangu na mi na CRC ile hunu Marseille, ili ritsahe mkontsi wa force zaho wandru wa CRC, no wandru wa soutenir yezi, ridje rikentsi pvwadzima, rihundre fikira ya utsongesa haini mwana mkomori ulo pvanu, ya ladhimu yahundre fikira ya émergence, yadje rikentsi rifikiri. Tsena mdru kauzi yapvo, niwambiye uka harumwa le suala lilo, bayi kwa raisi wahe daula. Hafu, parce que maudu ye mwanadamu, dja mi, dja we, dja Usufa, dja Alimu. Bayi kwa raisi wahe daula hafu, ngapvo wandru ko ngapvo renga ze fikira zahe yalo nizo, rende hata rishange ntsi ila ye namna ikao, yeye ndiye akawifikiri, ba ze fikira zahe hapvaha inu, relewa ka wandru wanu, wanu wandru watsaho intérêt personnel. Zo nde ze habari mwana wa Shamsudini, ntsudjuwa katsi shindi tsidjeleza ndro, harumwa le suala la. Oho, mwana wa Ikbali, ngadjo ukaya le suala ilo, ngandjo lidjemba, biho kaya eka hashile yanu. Tsishiya heli waka uswifu Docteur Zile. Tsibahi, wewe mndru wa karibu wa fami wa président wahe daula ya haki, mze militaire, wakati unu husubuti hamba ngorengo carte ya CRC, ye ufikiri ndro mwana ma Ahmed? Naam, tsifikiri ndo kwezi mtukufu. Amdo kawambia hadisi ya siri. Docteur Zile, ndjazalwa ndami naye, sha mi mwananya hakuu, mwananya mwandzani wahe, ikao wandru pia ngwazidjuwao e Marseille. Ikao mimi, personnellement, mi hamba mi nde directeur de campagne wahe, directeur du cabinet, haina ndrongoo kozifanya pvanu, mi tsoka ndami naye. Reka ankili, reka ulaba, reka ujinga, mi tsoka ndami naye. Ndjaparo mba nafasi, hata mdjo wambia hadisi. Baanda eze élections za 2016, tsi yeshimizi miraru Komoro. Baanda docteur hakaupara uwandzani wahe wa ndani, baanda hakaupara Hashimu, wahe président wahe diaspora ya Komoro, hunu Marseille. Hanipara, ende namba mwandzo nike candidat. Tsamba enda bara mdjo. Tsipviri tsende. Ende hakaza hafanya ze ndrongoo zahe kadjakiri, hafanya conférence de presse yahe, hanamba mredjei, tsamba redjei, ba mdjo redjei. Ndo tsamba sha mi ba mbaka harumwa ze élections. Zile haba, hadjaza, tsi mbaka harumwa ze élections. Tsidja pvanu tsi, mi nde kina. Harumwa wanazidjana wapara wana wa Mbadjini. Rahadja ramba ka ngeladhimu ridunge zile, ba ze ndrongoo zadjiri Komori kazidjadjiriwa, bayi kwa rika udjuwa kadja kana haki. Bayi pvo yanibaliya rende harumwa conférence yaliyo. Tsende yapvo tsentsi hundru zila ndrabo. Na unda SMS, ze tsidjo pviwa trendo usoni, tsimwambia docteur na Abubakar Roba Damaji. Mana ndami na Abubakar si wandru wa zile hakuu. Tsimwambia ukaya bo docteur, wena sabo ntsi harimwa e bisi. Rangu leo, ntsi harimwa e daula haki tsielewa ka zila ndrabo. Zila ndrabo bo docteur, huyeshi, ngoyeshi, ngobaliwa nda harimwa ndrabo, ngodjo iregretter. Tsimwambia docteur zile. Wallahi, tsimwambia ze ndrongoo izo na Abubakar, obana madji ya kavu. C'est un intellectuel haut niveau, ngami sûr ka ngudjo shiliya indi ninu, Abubakar ngudjo zitemwani. Ngamdjo harimwa upande, donc yapvo, leo docteur, yeye nguzidjuwa ze fikira nilo nizo, ya ukaya hapvaha inu ze ndrabo ziliyo, nge ladhimu hata yeye kahakubali, baanda mi umwishiliya, yadje yanidunge mi mwananya mwandzani wahe, ba ye fikira hangu ngiyo ndjema na pvo ntsina bac plus 10, sha ye fikira yalo niyo, sha ye fikira hangu ngiyo ndjema ya leo, izo nde zanda. Militaire ye tsi nduzangu, militaire ye mdjomba hangu, bo Shamsudin. Ye mdzadze mwenye uza militaire, ne mdzadze yaza mama hangu, mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Yapvo, ye nde mdjomba hangu, hunu manga, ntsina mdjomba itso tsi ndaye. Donc, sha ngamu mbaba, militaire hadabwa, ni wandzani wangu wanama ikao ngwanidungao, ngwazidjuwao, wambaliya wende wamtriya harumwa histoire ya daula haki. Militaire ye mndru mwendza principe. Ye fikira yahe haka ufikiri ka inu fikira ndjema. Djeli kasontsi piya umwando rikamba inu hadisi ya kweli. Yidja, mimi tsiredjeyi, parce que tsungu zila ndrabo za ndrabo, she afikiri nilo niyo, yo tsi nde ila mdjomba yalo niyo, parce que wanu wababa hatru na wadzadze hatru, wao warizaya, warilele, waritashioni, waritalikoli, djedje rikauhe riwalele. Yapvo leo, yo haki wala mdjomba wangu yafikiri ka zila ndrongoo za kweli. Mimi tsamba ka ze ndrongoo zo za ndrabo wa mwenzangu. Sha leo nadjidéclarer mwana wa CRC. Yapvo ngami muhimu nene natsahe. Mana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, usiku ankilo Mtrume ambilwa yende yatsahe e famille yahe. Ngesa iyo yadje yatsahe Makkatul Mukarrama. Yapvo leo bana tsirenge carte yahe CRC. Ngamdjo redjeyi militaire nde namtsahe. Parce que tsina udjo uratsi mdjomba hangu hunu Farantsa, mi nde mwana we mhuu, wahe mwanamshe mhuu, mwanamshe wa militaire. Na pvo ngwao hunu piya, pvo mi nde dhwamana wahe famille, ngamina wanashe wangu, sha mi nde dhwamana wahe famille, harumwa wana wazalwa, harumwa e famille. Yapvo nge ladhimu ndrohe nde namtsahe ola mdjomba hangu. Nimwambiye uka tawa ze fikira, ba ze fikira katsi ndjema. Ikao ngamhuniko siri kwa mwe yapvo publiquement, na ya mdjoka mdjomba hangu djo ishiya. Tsadiso redije barua. Ndjoka ulibaliya na linike raisi wahe daula, Hongoloni. Hawe cabinet présidentiel. Ndjoka natsahe samaha. Hodjumwa ze actes zadjiri, zahusu ye daula ya haki, hosoni mwa mdjomba wangu militaire. Na wendja mlaha, sha ye shi Mbadjini, mana tsamba ka mi mwana Mbadjini, besa uparisha hadisi ya mdjomba mbaba Mbadjini, yakana ambilwa yatowe zaka, yakana mwana mdzima yenda ambilwa ukarenge mwana uwu, umtsindze, e mdrumshe amba atsile mwana hangu, yenda ambie mwanamshe wahe amba arenge mwana wonde wamlatso mroni, si wana wa Mbadjini, o wadjomba, wo wahuu. Rano wana, halelo za djula itsandra haza wana he, sha ntsini mwa shongo, ye mwana mhuu wahe ndami, amwambio. Donc, apvo maudu amdjo henda natsahe raisi wahe daula, nenda mwambie uka mdjomba wangu hana siha, utsimdungishiye, tsika udjani utsahe samaha hodjumwa ze amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinika si wanadamu ze hikima, usamihi haina ndrongoo zadjiri, waona mdjomba wangu baula tila, ila fikira yakanisa kafikiri kazi ndjema. Zele ze habari we Shamsudini, harumwa masuala mayili ya Docteur Zile, na ola mdjomba wangu direct. Tselewa, tselewa ndo hukaya Hamadi heli waka udjibu le suala, tsishiya uvumbuwa ukaya woyi Docteur Zile, we mkao, we umstehi, hata mwengoni mwa ndo ka umshangiriya harumwa ze candidature yahe. Kudi hutsizemesa apvo ngodjo uona hata mshinde mkena mwelewano uka pvanu pvadzima. Ye mdru dja militaire ikao yeye. Ngarimdungao, ukaya ngwandzo pvake mahakama, ndrongoo mbili nde za muhimu. Ngwandzo pvake mahakama, yaho wandru, ya Feswali, yake mahakama, yahe mwananyasi, ya ulawa Ikoni. Izo ndizo kao nguzibaliyo. Sha humono ezadja zapvira hunu wakati rilo uno unu. Baada wo mkade wasa wabadili haraone mabaya yapvira iho Marseille ne mashindano ne division yapvira iho. Kwamba ngwe, yewe, opvanu wendo wa mwihentsi, pvanu ndapvapvi, hoka yenge na mada. Ngondzo welewe, kaba kaude mwana hangu, shaida djawe bala udja pvanu journaliste, apvo ngandzo nihunike master yao. Nde mana bo bwana journaliste. Ngapvo, ngondzo ko ngandzo welewe. Ngasi wa mwandru zihwi na zihwi. Radjihundra mwa ze ndrongoo zitru. Ratsubala statut ndzima. Ratsubala uondizi udzima. Sha ritsanganya ndzima bayi. Ndo ukatili. ufanyao masiwani, mamtsoba mimi. Mimi eza ntra pvanu, ngamdjo djiko limba bititi, ndo usiku. Naona, yambwe sela ikale le 28 mars, ekatsi diwaza secrétaire kudjo nishelezizia, ndo Mutwi, na Faisal, wapvehwa kandani, wenda wafumwa. Pvona, unaze ndrongo zila, tsi ndrongo za ndrongo zinu. Hata mpaka mpakani, kawa we contrat hangu ndiyo. Yahaho, yahahe, mwisho anga mvurano, ye mada yako tuka ya baliyaji na wale, wengalila ila parti kao, ika ushindane naye. Pvanu weyi, Shamsudini, mi tera tsi mndru wa politique, mutsaha ndo amba ngutsaho droit yahe mahakama. Pvanu hata wewe, hata mimi, hata mwanama Mshami, hata ye, tout le monde, hena mndru ngutsaho droit yahe mahakama. Pvanu ye mahakama, djeni kotsi zamba harumwa mahadisi djana, yanu ya hatru sontsi. Yanu ye garde des sceaux, yeka ngeze ndrongo zahe kasweda ndo si wandru wa udjuwa rizambie raisi wahe daula, hauri pveheze mécontentement zahatru ho djumwa ye daula ya Komori, ketsina ni Azali, ketsina Sambi, ketsina Ikililu, ye mahakama ya Komori globalement, ngariambao randzi hale, kanga djiru nayi, yapvo si wandru wa uladhimu ripropose izo rilo nizo. Eba nungo na boka, oye dawe ngapvo mahakama ya Faiswali na wenye mwikoni na, c'est vrai? Faiswali, ye Faiswali handjia kandani djo, yo hypothèse. Trois morts, dont deux assaillants et deux blessés. C'est le bilan ce soir de la tentative de coup d'État. Mouvement de panique généralisé aux abords de Moroni à la mi-journée, avec les bruits de balles en toile de fond. À peine la nouvelle de l'évasion de Faisal Abdou Salam, l'ancien commandant de l'armée, avait-elle eu le temps de circuler, qu'il s'était déjà rendu au camp militaire de Kandahani, à 3 kilomètres au nord de la capitale. Accompagné des militaires qui l'ont aidé à s'évader, c'est très lourdement armé qu'il a attaqué le camp militaire afin, selon le ministre de l'Intérieur, je cite, de tenter d'assassiner le chef d'état-major et donc de commettre un coup d'État. Umbapvo situation ngiyo dje, sabu tsodwenda mweme umbapvo zulo, atsona msadja malari, jeshi la Azali li reprendre Kandahani, shoka izo ndrabo. Wapvana na koro hazini. Fais attention à toi, mzee. Oui, en fait, c'est en partie vrai, en fait, parce que la fête, ben, les Algérie, donc, ola wa infiltré wa, donc, ni wandru mbango wandao, à la fois tiré, donc, wa déstabilisé. Donc, pour l'instant, Faisal hafu, na Mutwiu, na Wailwa saya. Donc, bon, she sudjia d'après ma trawa, donc, on doit, bon, sha pour l'instant, wala kweli wala Azali warenge, c'est eux qui ont les positions maintenant. Bon, sha kwatsu turo, donc là, on attend, ils vont attaquer tsena, on doit, on est, essayer de reprendre aussi les commandements. Haya, bado masiku tsena. Étrangère, je pense qu'il ne doit pas se mêler de la politique d'un pays. Je l'ai déjà dit ça. Mais, et même si j'ai mes idées, j'ai ce que je pense, je préfère les garder pour moi. Pour une raison. Je suis sûre que ce que je vais dire, même parmi vous, il y en a beaucoup qui vont pas l'accepter et ils vont même pas l'aimer. Donc, je me suis dit que c'est pas la peine de me faire des ennemis pour rien. Il y a une autre raison. La deuxième raison, c'est que, wallahi billahi, si j'étais sûre que les mots ou de dire ce que j'en pense allait changer quelque chose, j'allais même pas hésiter. Combien parmi vous, ils ont parlé ? Il faudrait autre chose que de parler. Moi, je ne vais pas parler. Peut-être ça viendra un jour, mais pour aujourd'hui, je ne parle pas. Mwandzo, ai, bwana mwanamshe wa handani, wako wewe, mwanamshe wa handani Sanji. Afate tsote kati tsote mwandzo none, komanda hawo. Tsimwese kati hawo. Kati ya mwese kati pvala angalia, tsumwana mpara. Ninja pvala, wono, hamangu ezite, nina, sababu ngisi. Kati wanu ngozani pvanu. Wanu, wansa milenzo professor, amu paro. Saba, tsikate tsote bunduki, wanu, misi mnahara. Tsote bunduki, sababu ngisi na mdje. Na mdje, ba mwandzo komanda. Welewa, na ndje ba mwandzo komanda. Una ngudi hésiter, sababu rotsi tja heza nele pvanu, tija mana. Halo, rindjia hula ngwa hésiter humdjia. Na mashaka nende namna, aka mwanamshe pvala katsa bakana, mwanamshe ndjia hula, na mdje hula. Na mdje ba wana mwandzo kolele, mwanamshe kolele, festival, ule na mdje mdje mrenge pvanu, unaelewa? Unaelewa. Alafu kati ila bona, ala ndjia pvala ngwa hésiter ngwa. Mwanamshe hula ngule na hamba, sababu mwanamshe, stop there. Msikini, baba misi hana uwa lelo, jahausi, just when I'm watching this, mbona lelo. Mimi, msimamo kwa mimi naye, nyama mungu bora, kumbe sasa problem. Ama tsambira mwandzo ni pesa lelo, ama mungu ni pesa. Wendje hula na mbe professeur. Halafu namba kakati professeur, ni mke mnuke. Epe ya pvili, nidja hula professeur ngudjo ba. Tsi mnike mnuke. Na washaka balo nkode. Na wanu wana kabila wao. Wala sécurité wala wasenda lisultani wala. Wandjie, tsamana ndjie, wandjie. Basi wana ndjia, amazoneza, kusonesa na baka ndjia, baya. Ba icroché. Wala, tsi dje, na façon ngwenu, tsi icroché ba. Amro, façon, façon gari. Tsi ndzodze, wala ba tsaba mza, na famille. Benda djonza mfanya ngoma de, non, na wasa sumigeta yo. Ala, écoute, nikayo, amazoneza ngali, udjoka mlo dje, non, nikayo hafidhiha, msanza ba djira djana, bila mazongo. Basi, tsenge telefoni tsi bali, tsenge do. Basi, halafu, le, bale telefoni bala, façon gari, façon gari, no soni, na, sali, mabale gari. Faiswali handjia kanda nidjo, yo hypothèse. Yakaula de musoti perdu uzi sa tati Zambia mwanamshe wahe daula haki djana. Tsimusaye Faiswali handjia kanda nidje. Hamba ntsudjua sababu na redjei so table, nera fikiri. Izinu pia, e mahakama nge ladhimu wandru wakentsi wayauzise eze ndrongoo zinu izo kasi harimwa e politiki yahe daula ya Komori. Parce que amwandzo ndjambe hadisi. Ngonambio pvake mahakama. Ngamkubali mahakama ya Komori ka nge ladhimu yafanyiwa, parce que izo nde za pvili za hantsi, nde sharia. Ye pvanu hunu rilio, ngapvo sharia hindri, badi badi mitsitse he. Wakanda Mustafa Kandare ngwende adabwa ya hantsi wa président de transition. Yapvo yadjoka hantsi wa mdjomba hangu militaire, yono pvanu djokana be militaire hata weze ndrabo. Shamsudin. Yadjoka hantsiwa, mdjomba hangu militaire, ye ulo hunu ufona ufuha, hata yatsodjwa anda Komori makati yanu, he fikira, noni yote fikira ya raisi wa daula. Tsi nde fikira ya raisi wa daula, parce que amwambio ka mimi, ngamina ndo projet nilo niyo Komori, na mdjomba na militaire. Na mi amdjoka kana utushiwa ne serikali ya Komori. Donc, tsi nde fikira nilo niyo ngwambo kana ndo anda Komori. Naam. Ngamina, ngodjo endelea sana djo nuzisea, ukaya, woyi, hamba we mdjomba, woyi mndru wende ko, wende wa mtowe harumwa, ulo uplefushe uko ngeno, ngo parihana harumwa Marseille, hau wende wa mwenjeze, uplefushe uko. Amna mtowe harumwa uplefushe uko. Ngana mtowe harumwa uplefushe uko. Enda wauzise wo Shamsudin, militaire yende kina harumwa baba ma notable, waka harumwa mdji wa Marseille unu, principalement harumwa ntsi ya Mbadjini, yakamba kaeni zahambwa, zikaurengwa. Wadja waka uvote wa président wa notabilité Marseille, mze bwana, mze wahangu Mtsudjini, hanomewa président, militaire ndiye aka vice-président. Wadja waka unomewa président wahe shama sha madjilisi sha Marseille, militaire hanomewa président wahe shama sha madjilisi sha Marseille. Militaire c'est un homme ikao, harumwa notabilité ya Marseille, il fait partie yaho wanadamu. Ikao eno, o mdji wa Marseille wakao umstehi, hata leo, katsina besoin ya daula haki, ne ya enshi. Aba mwambio. Voilà. Ah, marahaba mwanama, ndo ukaya upande uwo, ngaridjo ridunge ukaya, karidja paro data zi archives zahatru, ngaridjo ridunge wa Komori, izidjoka ulaya pvanu. Sha ngaridjo redjei mbapvi. Rishiya appel yafanywa na zijana wa Marseille, usiku wa jana, wamba ngwadjoka honane mwezi ndraru yaho mwezi wa juillet. Apvo ngaridjo rafanye ntsunda ridjo bakisha apvo nele 6 juillet. E, omwonano unu, ngodjuwa kutsudjuwa? Amudjuwa, ulawa mze wangu Shabani. Mze wangu Shabani, haina ndrongoo yafanya obligé, si uhadisi. Si uhadisi. Pvale djadja pvanu hapva hainu runda nao telefoni hata mna rendez-vous na mi naye tsena ya uhadisi. Na mi amomba Mungu kamdjoka apvo. Marahaba, dhaluka yapvo, husa husukudjuwa, pvo djule suala ilo, sha rangu hamba ngoka yapvo, usiku wa leo ni husa urenge carte ya CRC, na yapvo harumwa mkontsi uwo, umkontsi uwo, uwo wa ki société civile, au rambe kishababi, au wa e diaspora wadailiyao ze haki zaho wana wahe diaspora walo hunu, nano wazee wahe diaspora ukaya wawono, ukaya ngo d'accord ya heze ambassade, ho bulwa, ngona yezi ndji. Ye carte, udjoka hibali ya henda yapvo ngwendo ha carte hindri? Ngamwendo he mwana mkomori ulio Marseille. Parce que pvanu mkontsi unu, zinu zifaida pvanu amdjoka uredjei mbapvi, mwanama Shamsudini. Eka udjwangaliya ze video za Shaban, Shaban omwando weyise na za liste ya mwandzani wa mini Soif, base, net, ila heze bulletin de paie, wa net, wa brut. Baada hadja harumwa ze histoire, ya hana relation intime yahe ne raisi wahe daula. Sha ridja harumwa histoire yaho mroho wahe daula ya haki ya Marseille, Shabani hadja handjia. Ika wandru wendji wakahamba ka Shabani yatsikaye, idja hata rendo wa mshangama. Ho mwisizioni, rende wa Mshangama, Shabani, yapvo te wa raisi wa pvili wa daula, parce que ngapvo daula mbili hunu Marseille. Sha yeye, harumwa introduction yahe ka ukawisha ze video zahe za wisa, hamba uka kahwenda, pvwake adabu na stehi, ne ze haki zahe mwana wa diaspora, mana pvo nakaurongoa pvanu nakaurenge carte, tsiwamba uka inde handani, ye diaspora yaho pvondze, surtout nde ya Europa, wakaudjuha, wabe ngwandzo wafanye ndrongoo ndjema harumwa entsi, yapvo wandru wa mandasi rika ufikiri ukaya, ila ribala projet, ribala fikira, ribala ankili, rende ndera imposer harumwa entsi yahatru. Izo nde zila fikira Shabani yazitowa juzi. Idja, hadja huruka ngapvo ndrabo buhari, pvahe hamba ukaya pvahanu ngamdji détacher, sha ngambaki raisi wahe daula ya haki ya pvili, sha nibaliye namna ho wana wa Komori wafikiri uye ntsi, opvahanu ya ladhimu yende, apvo mi ngami pvwadzima nao. Parce que carte ya CRC inu parti politique, sha inu carte naka ye hafanya appel général. Haina mndru uono fikira zahe mwana Mkomori ulio pvondze, yafikiri ye namna ya uladhimu hata entsi yahatru ishandje. Iyo nde but ya Shabani. Oh, marahaba, mwanama Kibali, ngandzo nukaya hudjibu masuala yahatru siku wa leo inu, sha ngamina suala muhimu. Riono ye direct yaka juzi yahusu ye daula ya haki ya Marseille, ya Paris. Ani ngo mkontsi wa ka harumwa diaspora kamili udili ya ukaya rihundru zindji zilaiya, ye ila huirengedje. Ndjashiya ndo le suala, mwanama. Tsikandza nivumbuwe maandamano yafanyishihe kao, pvaka msadjadja mwindji harumwa maandamano yao. Ya Paris, pvaka mbwana, tsikandza nidjuwe mbapvi namna kadu warenge mirongozi. Aibu hakuu, mwanama Shamsudini. Aibu, ngamfikiri ukaya heni mwana Mkomori haelewa. Tsishiyaye. Mwandzani wangu, komi udjiwane ze intervention zahe wakati akaurongoa halafu hamba ukaya ipvwashe we Mkomori, harumwa ze ndrabo zambishiha, harumwa ze daula zahe Farantsa, ze midji ya Farantsa. Halafu ngamredjeyi, ngamcible hakuu ye ambassade Mpari, ambassadeur, ye ambassade ilo Paris apva. Parce que ngamhulariye we Shamsudini. Ze problèmes diplomatiques zidjiriwa harumwa entsi ya Farantsa. Ikao mimi pvadzima no wandru wapveha ze message ho djumwa ye raisi wahe daula. Hasibabu nde zafanyishiha Paris juzi, mprofite apvo, nizambe. Mi pvadzima no wandru napara poti, namwambia poti kangwambo ndrabo raera premier conseiller. Mwimwana nasi mwikoni. Ikao wo nde ulo wakala, nde ulo dhwamana wa ambassade. J'espère que ngudjo ishaza no nimwambiao. Wowo wadungu ye raisi wa daula ha ndrabo kwadjambala ha ukweli. Parce que ambassade ilo Paris, ila ngiyo harumwa ye territoire français. Kedjaka uladhimu leo, wambia raisi ngudjo pvanu na délégation yadja ndo ula sima na mtsanga na farini na ulapiziwa na indrini. Sha yo haki na zimundra Azali Assoumani raisi wa daula ya Komori. Parce que kedjaka uladhimu ke raisi wa daula, ambassade ilo yapvo randzi makati ya saa 2, yatsohantsi ila cabinet wiyo, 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 hata idje juzi yakaudja pvanu. Ila aini, amwambiyo. Ba izo niza ule daula ya haki. Mi pvwadzima no wandru wapara. Hata ze intervention nazifanya direct zakawaswili raisi wa daula, rimwambia enda shanje ambassadeur. Basi mlaimana hafu, wende washanje na ekipu ya ndrabo, ya mafitsi, ya madjagala ilo ambassade. Ndo warenge mwanamshe ola consul, ola ka ex-femme wa Maître Fahmi. Wala tsi wandru wa Azali. Ila nde mana zitwabia mbi zila zidjiriwa. Sha mulabiyo ka madjagala mandala raisi adjo ndo dja hunu. Lwambilwa uka haringa simani sontsi, wado duha wandru, wado baro daula haki, wado dabala wenda wenda we. Fanya mafitsi yala, no tsongwa dabwila, wenda ngusa idrapo na waba mwandzo sharia. Djenda bala, djenda rataba zenga leila. Sha ila kupréparer ifanywa one ambassade ilo Paris. Na j'espère que ze ondi ne ze ari zishau. Uka raisi aisha ze message razamba. Hashanje, ngudjo shanje, ngudjo be na ambassadeur, ngudjo kawaye. Ngudjo ka mwana wa kweli, ngudjo ka na initiative ya hentsi. Ba inga muni komiadi. Mwanama Shamsudini. Ikao na problème wa mafitsi, wa twabia mbi, wadjiri Paris, kwana udjiri tsena. Iyo nde mana ndedjeyo harumwa histoire, tsika upvendza nipvire harumwa histoire ya ambassade, wanesheleze histoire ya djiri dimanche. Comme veux-tu unambia ngapvo wandru watsao sharia. Sharia, ridjarifanya madjilisi pvanu, wahundriya mapesa, ritsoyo yadja idadi, mana ngapvo yakautola harumwa internet, ngapvo yakautola ndjala ho, sha ngamina wandru wendji waenda wani concerne, djaleke mapesa, wambwe daula haki, Komori ketsuna meshano, wautsomba lima impôt Komori. Sha ngwa hunu ngwafanya za hunu. Na wamba ngwandzo entsi yende sharia. Yapvo ngamina droit nidéclare eza djiri Marseille, harumwa madjilisi ya Marseille. Baruani wamba ankile mapesa, afanyila mkataba ni Docteur Zile. Docteur amsinyisa mkataba. Mapesa wakati djula mali ya djuwa hata leo. Hamba hanika mdjomba hangu, hamba hanika tsidjilo, pvi tsidjambilwa na wasi niswa mkataba. Ye shifikira ka wandru watsaha daula haki. Hata wadjiyo wende harumwa place publique. Wende wadowana, hasibabu ya gouvernement transitoire ya wende warenge mwananyasi mtukufu Zuki watru. L'homme de la liberté, l'homme de wa conviction comore, ya wana ne ma mercenaires, ya wana ne zitwabiya mbi zaka udjiri depuis l'indépendance. Wende wamtria harumwa piège ya mana ila, ngaridjo fanya plainte. Si wasaya, ngaridjo rafanya plainte harumwa institut français ba yo ngwadjo reconnaître zo djo hamba. Nde rafanya plainte wandru waka ukorompi Mustafa wamtria harumwa ze ndrabo zila. Mana ula uadui, ula upeu. Wo upeu, tsoambia we Shamsudini. Ula upeu, ila roho mbi, wanadamu wala waka uifanya. Ye mana inu waka utsaha raisi wa transition watrenga Mndzuwani, ika kweli waka utsaha daula haki. Shikwa kamla madami tsidjibiwa ye mwanama Mfumbuni, ridja, un avocat du barreau, mwanama ikao ngamrespecte, atsiparo ni mishari wentsi ila. Djeka afanya acte mbi ya undja hasoutenir ye sharia sha émergence, no mshandjo constitution. Bahi, kidja kadja paro rumishia. Inda ndo tulwa harumwa ndrabo za u ministre des Affaires étrangères, izo paro zisha daho. Imana watsoda Komori wafanya dje mwanama mwandzani wangu Mwinyi Baraka sitswa mindi. Yahenda unda mwangaria bo tsidjuwa wafanye daula haki yawe. Au waka uno me président, mana watsupara mdjomba wangu militaire hindri. Ba wende ula pvanu ufona ufu hata. Si wana na shwa pia tsuka bayi kwa ngaro no malahoni ya tsuka uto djari, djari dunge. Hasibabu des histoires, mana wanda mtanu wa ze piège. Zila ndrabo, yala madjagala. Wala wandru watsaho place, wandzo dzina, wandzo wadjulwa, Shamsudini. Tsena mwandzo intervention wangu waidunge no waishiye. Eba ezi djomba izo. Wala djomba wala ngwandzo dzina, ngwandzo place, ngwandzo wadjulwa. Wala dala wandru wahundrana ne maesha, watsuka uyalinda. Dawo. Oh, marahaba, zaruka ya, hudja suala muhimu yapvo. Ikawe ngetsi katsi tsudisano, beseni tsudjoka ndo maudhi usiku wa leo inu sha, tsidjo handza, ukaya ula wakati usa utimu. Eka yanga ona harumwa be suala ula udjinwa djine, kanga no malongo wa luwaza, ili ri conclure, ukaya wakati usa wende. No, zina kandza nambe ndo kamwe na Mashamsudini. Ngamfanyo appel général yawo wanama mabani hangu wandzani wangu wa diaspora, Paris, Marseille, Nice, Lyon, wafikiriu ye besoin ne intérêt yahe Komori ya leo na maudu. Wadje rikentsi pvanu pvwadzima rifikirie, ridunge ze fikira zahe raisi wahe daula, ridunge ye émergence yahe environ 2030, hauna rambe 2028, ba eze élection ngiyo 2024. Ridje nde rakentsi, rifikiri, haweke ngapvo ma opposition, hau o ma opposant politique, wafikiri uka eze fikira zilo na raisi kazitsi ndjema, wadje wakentsi wake ma opposant politique, sha watsi ke ma opposant des insultes, ya udodezana na ulapizana, no, tsi djao. Na wadje wakentsi wafikiri tsi sha discours wahe raisi wahe daula ifanya Ndzuwani juzi. Hafanya appel, haini mwana mkomori ulo pvondze, yafikiri uka ze fikira zahe ngizo ndjema rahana zahe, yende yazipropose, yende yake contre yahe harumwa entsi. Donc, namdje msihe, namdje ridungane, namdje rikane fikira, mdje ridjiprépare 2023, ika kweli ngamwamba ukweli, rende rasoutenir ze fikira zahe raisi, hau rende rake contre ze fikira zahe raisi. Yo ukiri, pvanu wana wa parti ndzima ye droite nga makandida mayili mararu, ika ina mndru ngono ka ze fikira zahe kazitsi ndjema. Sha uka rike pvondze rula bila na ndrabo, izo ndrabo. J'espère que hapvaha hayinu, ze kati gouvernement, wanadamu walo harumwa diaspora waelewa ze ndrabo, ne ze objectifs zaho wandru wanu, ngamu espérer, inshallah, ya uka eza djiri Paris, juzi dimanche, wanadamu ne zidjiri Marseille, zahe, ze daula za haki ndraru, ngapvo ya mwana Mashabani, mze wahangu, ngapvo ya mdjomba hangu, ngapvo watoto wanu mabana sultani na wanu nda wapanga shama sha nyumeni, izo pia apvaha inu eni mndru ngwelewa ka ngapvo ndrabo mwali, Ali Tombolo, Ali Taufiki, asaha roha no wasaya, wao pia watrawe mafitsi na mdje mdje rikentsi, wandru wakentsi, wafikiri ye daula ya Komori ya leo na maudu. Izo ndizo nadjwandza nendjeze, ho djumwa ze habari za ukaya randzi leo ngami mwana wa SRC, na mi tsena ngamparo, o wana wasoutenir ye yezi ya raisi wahe daula Azali Assoumani, wadje wakentsi pvwadzima ba l'union fait la force, be mana wandru walo diaspora inu, wabwari wa daula haki. Na pvo ka ngapvo wandru walo hula, ngapvo groupe ilo hula, ngapvo daridje rikentsi pvanu pvwadzima, rionese ka ze fikira za mwahe daula ngarizidungao, anga murapviyo ze ndrongoo zatru ngazidjo avancer, na si ngaridjo hundra ze, rifanye ze proposition zatru, rizibaliye, rende raone raisi, rimwambiye izo rifikiriyo. Izo ndizo nakahandza nendjeze udjumwa pvo mwanama Shamsudini. Marahaba mwanama Ikbal Ahmed, rangu leho Marseille, ngarishukuriao, haina namna ikao ndo waunishia Wakomori hukaya wadjuwa za nyumeni. Watukufu mridungao handzia za direct, handzia dukaya, eka mka udja pvasa, suala ikao rimuzisa handani, haka undjia mbapvi hususwan, hawonesa Wakomori ukaya, rangu ndo siku wa leo inu nge membre wa CRC. Sha kadjaziya yapvo, haukaya rimuzisa namnadje ikao ngundjiyo harumwa CRC na yapvo mdjomba hahe wa damu, nane mwandzani wahe, mhuu wahe, ikao wa bavu dzima wadjau, Docteur Zine, hama nde rarumbuwao mdjomba wahe, woyi nde mhuu wahe daula ya haki yaho Marseille mze militaire. Eko djuwa rantsi dje wende wangare CRC hamba wandru wao, lazima wahundre sheo sha walazimu. Lazima wahundre sheo hakaya wao wandru makhsusu usoni mwangu, apvo la shaka fihi, izo wadjofanya sha yatsi wapve dingo sha wadungane pvanu wadjoka henda. Mwananyasi Kibali, haonesa wadjau, haonesa ukaya, ngapvo mala mafu mindji, ngapvo mala mafu mindji harumwa ye ambassade, ilo Paris, tsi nde ya Marseille bahi. Sha, eba ye safari inu, kapvana uka wasa wadjo henda mahakama, izo hazionesa. Sha haru hendjeziza, hendjeziza ukaya omuhimu, nde ntsi yahatru, ne maendeleo ya ntsi yahatru, ndo upara wananyasi ikao watsambalia harimwa ye diaspora, wandjie harimwa CRC, hau wendelee ne maendeleo yahe ntsi, haukaya wahisa wabula ndrabo zindji, wahadala hakuu. Apvange, andzani ukaya, izo hamba tsina ushinda nzitimizi pvanu, haukaya ngarendao direct harumwa ye Sofa Télévision, ainu sofatv.com, wadjau, ngamdjo uridunga harumwa ze réseaux za Facebook, hau ze habari za Komori. Haizo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.